Mohi ye motle wa Sesotho Sermons and Programs wa amoheleile hoseng hona hape ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete. Jwale wa mmona le moreri wa rona wa letsatsi lena Ntate Takadimane Marumo ke eo o santse a le teng pela hao mono. Ke tshepa hore babuhi ba batle lila la thabela mmino o monate o re ntse re le bapalla ona ho tloha hoseng hona ho fihlela hona jwale le thuto ya bana eo re fuweng ke Ntate Seiswa Mokwediti ra o leboha he motlong e motle ka thuto eno eo re fileng yona ka nako ena he ke nako yane ya thero ya letsatsi mme ke o kgothaletsa jwalo ka nna hore ha e se le ka nako ena o ko nke motsotso and just share the link ho batho ba bang hore batho ba tsebe hore ba e fumane le yona ntho e ke e etsang le nna ha ke etsa tjena ke hore I'm now sharing that link on my Facebook page. I'm also sharing it with my contacts on WhatsApp and others hore jwale molaetsa ona o tsebe ho fihlela ho batho ba bang bohle. Ntle le tshenyo ya nako Ntate Marumo a ko ba dumedise babuhi ba hao he ke bao. Ke a leboha ntate ke a le dumedisa bomme le bontate batjha bo nkgono le bontate moholo le lona bana ka lebitso le pholosang la molokileng Jesu Kriste. Amen. Amen. Ke a leboha moholo wa ka ka nako ena eo o itumelletseng hore Morena Modimo o sebedise hoseng hona e se ka Morena Modimo a ka o hlohonolofatsa ha o re qhetsolela bohobe bo a o fileng bona hore o re ne bona hoseng hona. Mohi ye motle jwalo ka mehla wa tseba re di otla ka Facebookung ka mona re di otla ka YouTubeung ka mona ke choose my ikgethela mme jwalo ka ha ke boletse feel free and do take time to share link eno ya YouTube le link eno ya Facebook hore le ba bang he le bona ba tseba ho kena ba utlwa ditaba tse monate tsena. Mme haeba hona le dipotso tse bang o ka ba le tsona ha Ntate Takadimane a ntse a di otla mona kapo ona le dikopo tsa thapelo ke hore mohi e motle le boteng leo leng ho lona ka Facebookung kapo ka YouTubeung o bo sontso o di type o di ngola e tla re ha moruti wa rona moreri Ntate Marumo a re amen ebe re a di addressa wa di rapella dikopo tseno kapo wa di araba dipotso tseno tse o nang le tsona. Ntle le tshenyo ya nako ke hore nako ena ke hore re hle re ye into the prayer garden re behe thuto ya rona ya hoseng hona ho Morena Modimo ha re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate wa mohauhelo Ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste ke rona bana Ntate ya kgalelang re inamisitse dihlooho tsa rona ka pele ho wena hoseng hona hobane ha o ye mong eo re mo tsebang a ka re fang matla a ka re fang bohlale a ka re fang nnete ha e se wena Jehova ke ka hoo re tlileng sedibeng sena seo e leng wena ga metsi ana a bophelo hoseng hona. Re kopa Ntate ditaba tse monate tsena tseo re tsebang hore re hlophiseditse tsona o ke o di tiise molomong le kelellong ya mohiri wa rona Ntate Takadimane Marumo hore tsohle tse tswang molomong wa hae tse tswang kelellong ya hae tseo a di etsang ka mmele wa hae ebe tsohle fela tse tla o tlisa tse amanang le thuto eo mo neileng yona hore a re fe yona hoseng hona hore qetellong ya letsatsi re tle re ho bile molemo re hlohonolofetse hore ebe re bile le wena re nkile nako ena ho tla ithuta ka wena hoseng hona ka lebitso la Jesu lebitsong le matla le se kang la phoqa mang kapa mang re a kopa hoseng hona. Amen. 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 Ntate Marumo babuhi ba hao ba phuthehile ke bana wa ba bona ba phuthehile ba nyoretse ditaba tsena tsa Morena Modimo tseo di tshwereng hoseng hona. Morena Modimo a be le wena ke a o siya he moholo wa ka. Danke moholo. Ke a le dumedisa bomme le bontate ke le dumedisa ka lebitso le pholosang la molokileng Jesu ke hlalositswe hantle ke Takadimane Marumo le thapelo re se re etseditswe re kena jwale ditabeng tsa rona tsa letsatsi la kajeno sehlooho sa rona se re dikgukguni di bopanamane ya gauta hape
ke kopa re dumellaneng ka ho ya bukeng ya diketso kgaolo ya 20 re tle re ba le teng ho tloha ka temana ya 26 fihlela 29. Diketso chapter 20 re tlo bala teng verse 26 ho fihlela verse 29. Jwale Bebele e baleha ka mantswe ke ana haebe re se re fumane bohle. Ha re fumane bohle Bebele e baleha ka mantswe ke ana a bonolo fela e re ka baka leo ke le pakela ka jeno hobane ha ke na molato mading a lona bohle. Hobane ha ke aka ka tswafa ho le bolella morero ohle wa Modimo. Jwale lona hlong le itise, le dise le mohlape kaofela o moya o halalelang o le beileng balebedi ba ona ho alosa kereke ya Modimo yeo o ithuetseng yona ka madi ao e leng a yona ka sebele. Hobane ke a tseba hobane ha ke se ke tlohile ho tla kena ho lona diphiri tse bohale tse sa tlong ho qenehela mohlape. Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Jwale mona moo re balang teng, motho ya bitswang Juda o e hlakisa hantle ka bonolo hore a re etsetse tshobotsi e amanang jwale le sehloho sa rona ha re bala temana ya 4, ya 3 le ya 4 ya buka ya Juda. Di re, baratuwa e re ka ha ke tjhesehela ho le ngolla taba tsa poloko yeo re hlahiseditsweng ha mmoho ke phehelwa ke pelo ho etsa jwalo. Ke tle ke le kgothatse ho lwanela tumelo ya bahalaledi ba ileng ba e fuwa ka nako e le nngwe. Hobane hara lona ho kgukgudetse batho ba bang ba utsiwa ya bona iseng e le kgale e ngotswe ke batho ba hlokang borapedi, ba fetolang mohau wa Modimo wa rona bohlola, ba latolang Jesu Kriste eo e leng yena mmusi ya nnotsi le morena wa rona. Jwale o tla ithuta ha re bala kgaolo ya 19 mane ho diketso mane moo re balang teng. Ke sello se bewang ke Paulus o bua le baholo ba kereke Efese. Ha o bala kgaolo 19 o tla ithuta hore Paulus o na sa ile a ruta kgahlanong le medimo e iketseditsweng ka matsoho. Mme hona kgaolo ya 19 mona o tla fumana hore Modimo o ile a etsa mehlolo ka matsoho a Paulus. Lebitso la morena Jesu le ile la phahamiswa sebakeng seno, batho ba kgodiseha, lentswe la Modimo la ata. Empa re a bolella hore moferefere o ile wa qhoma mono ka lebitso la motho ya bitswang Demetrius. Ha se re bala ditaba tseno a ka hore Paulus o ruta batho hore medimo e iketseditsweng ka matsoho ha se medimo ebile e keke ya ema. Mme molemo moferefere ona ha o so hlahile jwalo le ditaba tse amanang le modingwana yana bitswa Diana ka nako eo di se di bakela batho ho rata ho qhautsa Paulus, ho mo tshwara le ho mmotsa dipotso le ho mo hlekefetsa ka mokgwa ba neng ba tlwaetse ho etsa jwalo ha thuto ya nnete e toba dipelo tsa bona jwale e ba sitisa mererong ya bona. Hobane o a ithuta ho tloha temaneng tsa bo 26 mono ka chapter 19 hore sello se seholo e ne le hore ha se fela hore medingwana ya rona e tla rohakeha, empa ke hore kgwebo ya rona ya ho etsa medingwana ya matsoho e keke ya hlola e ata ka baka la polelo tsa moneno ya bitswang Paulus, yeo molemo ao a o buileng a o rutileng o aparetseng Asia kaofela ha yona e seng fela Efese mona fela. Jwale ha moferefere ona o so o qadile ke yona o baketseng hore Paulus a tla ngolle phutheho e Efese o hlokomela hore e tla hore hang ke tsamaye ho na le diphiri tse tlo tla di kena. Ke tla rata ka jeno re tle re ba bitse dikgukguni tse tla di kena ho kgukgunela phutheho ya morena jwale ho ruta dithuto disele. Sehloho sa rona se re dikgukguni di bopa namane ya kgauta hape. Nalaneng hanyane morao bukeng ya Exodus re a ithuta kgaolo ya 32 e leng Exodus chapter 32 ho tloha ka temana pele ho fihlela temaneng ya botshelela mono ke moo nakong eo Moshe a ntseng a bitseditswe ho Modimo thabeng. Jwale bana ba Israele ba setse tlase mona, ba setse le Aaron. Ntlha ya pele e ba ileng ba e qolla ke hore Moshe o a dieha. Jwale Moshe o dieha ho theoha tabeng. Aaron re etsetse Modimo e mong ya ba ho boptwa namane ya kgauta. Jwale ba rorisa namane ya kgauta hore jwale ke yona e ba ntshitseng e kgepeta. Ba etsa mekete, ba etsa mehlabelo, ba e ja, ba nwa, ba tantsha kapa hona ho hoela. Ke ditaba tseo re di tsebang tsa namane ya kgauta paleng eno. Paleng e nngwe e hlahang ka ho bebele bukeng ya Marena a pele kgaolo ya 12 ke ditaba tsa monna ya bitswang Jeroboame
di hlaha kgaolong ya 12 o tla ipalla tsona temaneng ya 25 ya 33. Le mono le teng ha o bala ditaba tsena o a hlokomela hore Jeroboam o ile a hlaba namane tse pedi tsa kgaolo, mme a laela bana ba Israele hore bana beso e se le nako jwale le ntse le nyoloha le phama le ya Jerusalema, hlokomelang hore medimo le ntshitseng e kgepeta ke eng, a ba bontsha tsona dinamane tsena tsa gauta. Tena jwale re tlo shebana le taba tsena namane ya gauta hobane ka hlokomela hore ha o bala ditabeng tsena tsa marena a bobedi a pele verse 12 mona temaneng ya 25 ho ya kwana hona le temana ya 28 e reng le ile halelele Jerusalema ba Israele, medimo ya lona ke ena e le nyolotse naheng ya Egepeta. Pele ho etsahala bana ba ntate modimo hore ha ho bonala ka re leeto lena la bokreste le ba boima kapo le ba lelelele, batho ha ba lahlehelwa ke tshepo, seo dikgukguni sena di se etsang ke ho tlisetsa batho ntho eo ka puo ya Senyesemane re kadimang e bitswang alternative kapo option kapo ho tswa ka la kgolophao ka mabaka a mang a fapaneng a bakelang ho batho ba bone kare ho na le ho hong ho betere hobane jwale enana e bona le kare e a dieha kapo ha e sebetse. Mme re a tseba hore le nakong ya Arone ba landa ba re moshe o etsa jwang o a dieha, moshe Arone re etsetse namane ya gauta. Mme le ka jeno tjena re nakong eo ka yona Jesu e sale a reng ke atla, mme o tla re so di ya go kahlolo e di ya ho fihla, mme le rona re elelo hore ka nna ba le rona re ile jwang ka lelele Jerusalem, mme dikgukguni di tlo tla di etsa ka mokgwa o tshwanang ho ile wa bopa dinamane tsena, di tlo bopa e tshwanang namane le tsona eo ka yona e tla tla ho rona alternative haholo jwang ha o bona le ka re tieho e ba teng. Ka ho Efese mono Paulos a llang jwalo a lelang setjhaba seno sa Efese. Mme ha re hlokomela ditaba tsena tsa ho ya halelele Jerusalema, re a hlokomela hore ba bang ba rona tumelong eo re leng ho yona ka jeno re ka utlwa ka re itimme menate nako e telele, re tshepahalletse balekane ba rona nako e telele, ba bang re tshepahalletse dikano tsa lenyalo nako e telele, ba bang re hlomphile batswadi nako e telele, re entse dintho tse ntle nako e telele, mme ho dikgukguni tsena di tla hlokomela hore nako ena e telele eo ba ntseng ba enne mohlomong mokgathala o ba teng, re kenye ntho nngwe ka nna ya hlaha e kare ke yona alternative ya bona e ka ba fa mokgatholoha ke ya re lahleha bana beso. Re modimo o tla utlwisisa hore batho ba nama le madi modimo o tla utlwisisa. Athe Paulos o sa ile a eletsa kgale hore re lokela ho shwa ka nameng e le re phele moyeng. Ke le bothata bo boholo ke ba hore motho wa nama o hana ho shwa, o batla ho phela ka nama jwale a etse diketso tsa moya ha e kopane ntho eno, jwale e bakela batho ho bona e kare ho na le tieho. Jwale dikgukguni tsena di elelletswe, di a hlokomela hore monyetla o hlaha hore re ka ba hlahisetsa ntho nngwe e ntjha. Jeroboam mona moo re balang teng bukeng ya marena pele kgaolo ya 12, Bibele re bolella hore o ile a etsa qeto peleng ya hae ho elellwa hore batho bana ba nna ba nyolohela Jerusalema, ba nna ba ya ntlong ya Jehova, ba etsetsa Jehova mahlabelo. Dipelo tsa bona di tla qetella di fetohile, mme di fetohetse morena modimo ebile ba kgutletse ho Raboam, morena eo e leng wa bona wa Bajuda. Jwale a hlokomela mme a loa maano a hore e re ke tle ke ba sitise mahlo a bona ntlong ya Jehova Jerusalema, jwale ke ba ke ba bolele bana ba se le tsamaile nako e telele le neng le ntse le ya kwana le kwana, elellwa medimo ya lona ke ena di ntshitseng Egepeta, ho bua ka dinamane tsa gauta tseo a di bopileng teng. Re a tseba hore le ka jeno dikgukguni tsena le tsona di a tseba hore ha setjhaba sa modimo se ka tswela pele ho tsepamisa mahlo a sona ho Jesu Kriste ya phamisitsweng, ya bapiswang le Noa e kileng ya phamiso ya koporo lefelleng, mme le bona ba tla fetohela semelong sa hae. Ke ka hoo Paulos a ngollang Bakorinte lengolo la 2 kgaolo ya 3 temana teng ya 18 e bua mantswe ana a tshwanang le ana hobane ho thuteng ho thwe by beholding the glory of God we become changed into his likeness. Pele e tswela pele mona e re from glory to glory, ke sona seo dikgukguni tsena di sa se batleng hore se tle se hlahelle bana ba modimo. Ha ke re lekole mehleng ya kajeno na dinamane tsa gauta ke tsa mofuta ofeng, hobane re a elellwa ha re bala mona hore mosebetsi ya namane ya gauta ke ho kgelosa batho dithutong tsa nnete tse pholosang, mme dikgukguni tsena di a elellwa hore nako eo e ka reng tieho e ba teng, mokgathala o e ba teng, ba bangata ba tla kenwa ke mokgathala, ebe jwale ho hlwa dintho tseo ka tsona di tla ba tshwarisa bothata.
ke ka hoo re behang ka jeno phuthehong ena hore re hlokomeleng hore dikgukguni di se di ile teng, mme morero wa tsona o tlisa dinamane tsa dikgauta. Mehleng ena namane tsa kgauta di ngata, ba bang ba re molao wa Modimo ha o sa leyo, ba bang ba re sebe ha se sa leyo, ba bang ba re hang ha o ile wa pholoswa o amohetse Morena Jesu so ka iphelela ka mokgwa o ratang le ha le ka mokgwa ditshila. Ba bang ba re rona re tlo ahlolwa ka mohau, ebile ba bang ba re rona ebile re tlo ahlolwa ho hang. Ba bang ba re bafu ka bo badimo ba re utlwa, ba re sebeletsa, ba re buella ho Modimo. Ba bang ba bitsa bobe e se le bona botle, ba bang ba re botle e se le bona ho e leng bobe. Ba bang ba re monna a ka nyala monna e mong jwalo ka mosadi le nna ka nyala mosadi e mong ka molao le ka tlhonolofatso tsa dikereke. Ke tse ding tsa dinamane tsa dikgauta tse ntseng di bopjelwa setjhaba se phelang ka jeno mehleng ya bofelo. E re ke tle ko lemose ntho engwe baneng beso, ntlheng yona ena ya ba reng rona re tla ahlolwa ka mohau o hodile rona ha re ke ra fumana kotlo hore ke ra ahlolwa. Ha re yeng bukeng lengolo la bobedi le ngolwang ke Petrose, re tla re ba le kgaolo ya bobedi ya lengolo leo, mme lengolo leno la bobedi re bala temana ya bone le ya botshelela. Re tle ke hona re tle re lemohe hore na ha se namane ya kgauta e ne re batswang a ntshwa poko ka yona na. E nngwe ntse ho thwe ha re sa tlo ahlolwa, ha re sa tlo rona re tlo fumana kahlolo ya mohau fela. Jwale Bibele e baleha ka mantswe yana mo Petrose ya ngotseng lengolong la bobedi la Petrose kgaolo ya bobedi temana ya bone ho fihlela ho ya botshelela e re hobane Modimo ha o sa ka wa hauhela manyeloi a sitilweng, wa mpa a diehela diheleng, a tlamilwe ka mahlahlela a lefifi, mme o anetse ho bolokelwa kahlolo. Mme ha o sa ka wa hauhela lefatshe la kgale, wa mpa wa boloka Noe mmoledi wa ho loka, e le yena wa boroba meno e le mmedi mohlang o tlisa moralo hodima lefatshe la banyefudi. Mme ha o ahlotse metse ya Sodoma le Gomora ka ho e repitla le ka ho fetola molora hore e be temoso ho batlang ho ba banyefudi. Mme taba ena e se re bontsha hore hohle ho rutwang ho ka fapanang le hona re sentse re mono re behelwa namane ya kgauta. Mosebetsi wa namane ya kgauta o kgelosa batho nneteng ya Jehova, nneteng e pholosang. Mme lebaka le teng leo Paulos ya hatellang taba ena ho baholo bana ba Efese hore e tiseng le dise le mohlape, hobane e tla re hore ke tlohe ho tlo kena diphiri, ho tlo kena dikgukguni tse tla kena mona jwale di kgelose ebile di hloke qenehelo le ha le fokolang fela hodima mohlape. E re ke tla ko bontsha hore na ha dikgukguni di se di kene na phetoho e ba e hlollang jwang. Re ya bukeng ya tshenolo, buka ya tshenolo re bala kgaolo ya bobedi ya yona, re tlo qala ka ho bala temana ya botshelela. Bukeng ya tshenolo re bala kgaolo ya bobedi ya buka ya tshenolo, ho yona re bala temana ya botshelela ke lengolo le ngolotsweng kereke ya Efese. Jwale lengolo lena le re temana ya botshelela, empa o na le molemo ona, ke hobane o hlwaile diketso tsa banikola tseo le nna ke di hlwaileng. Ke ntho e ntle ha morena a ka hlokomela hore tshobotsing ya hao ho na le ntho eo e hlwaileng eo le yena e hlwaileng, yena le yena le tsamaya mmoho, e le hore le se le netefatsa taba ya hore ha ho ka moo ba sa utlwaneng ba ka tsamaya mmoho ka teng, ha ho ka moo kganya le lefifi di ka tsamaya mmoho ka teng. Ka nako ena kereke lengolo lena le ngollwa lenyoloi la kereke la pele ho kereke ya Efese hore bolella kereke eno, ngolla le kereke ya Efese o re empa o na le molemo ona. Ke ka mora hore morena a lotomanye bobe ba bona, jwale hore molemo o le nang le ona ke ona, le hlwaile dithuto tsa banikola tseo le nna ke di hlwaileng. Empa ha re re latsi temaneng ya 14 le 15 la kgaolo yona eo lengolo e se le la boraro le ngwallwa kereke e Parakane. Bibele e se e baleha ka mantswe yana, e re temana ya 14 kgaolong yona ena bobedi bukeng ya tshelo, empa ke na le ditaba tse seng kae tseo ke di nyatsang ho wena, ke hobane mona o na le ba yang ka thuto ya Balame, ya rutileng Balake ho beha kgopiso pela bana ba Israele, ba tle ba jetse hlabetsweng medimo ya bohata, mme ba etse bohlola. Hape o na le ba yang ka thuto ya banikola eo ke e hlwaileng. O bapise jwale muhi ditaba tsena tseo re di behelwang mona. Kereke e ne ntse e hlonolofaditswe, e hlonolofetse ka hore
e hloile dithuto tsa ba dikola tseo morena Jesu le ena di hloile empa ga ba re moso bona tshobotsi se fepo hore se ke hlokomela go ka go lona ka mona le se lena le ba yang ka thuto tsa ba dikola tseo ke di hloileng ke ha dikgukguni di se dikene go ba jwalo hangata ha dikgukguni di se dikene o ka ipotsa ona ke jwang jwale ba tloang boemong bo bo kgalalelo ba tlang boemong bona bo tjena ile ha ba ile ba thola pa ba tswa pele le kgothatso ka morena hore ke a e rata taba eno hore le hloile dithuto tsa manikola ka jeno kopana le bona ba se ba di rata jwale lebaka le teng leo Paulosi a llelang kereke ya Efese a llelang baholo ba Efese a llelang mohlape o Efese mo re ntseng re bala teng re ka reng ke temana ya rona eo e leng ya sehloho sena kaofela temana ya thero ena e leng diketso kgaolo ya 20 re tla kgutlela ho yona re bala jalo ho qala temaneng ya 29 re tle re ya ho ya 31 ya 29 mono re hobane ke a tseba hobane ha ke se ke tlohile ho tla kena ho lona diphiri tse bohale tse sa tlong ho qenehela motlana temana mashome a mararo e re le hobane ho tla tswa hara lona batho ba tla bolela ditaba tse kgopo ho ikgulela barutuwa ditaba tse kgopo tseo ba di bolelang ke ditaba tseo re bileng ka tsona hore di tshwantshiswa le namane ya gauta therong ya kajeno tseo mosebetsi wa tsona e leng ho hulela batho thutong esele ke temana ya mashome a mararo e tjhong jwalo jwale ha bua temaneng ya mashome a mararo a motso o mong o se a re lebelang ka hona le elellwe hobane ka dilemo tse tharo ha ke aka ka phetsa bosiu le motshehare ho le eletsa e mong le e mong wa lona ka meokgo e re ke re inahanele temaneng hantle Paulos o re ke entse bonnete hobane ha ne re qala re bala temaneng ya 26 o na itse ke a le bolella hore ke hlapile matsoho ha ke na madi a lona kaofela ke re mona hore hobane ha ke aka ka phetsa bosiu le motshehare ho eletsa e mong le e mong wa lona hore motho ka motho a ntse a eletsa enwa a eletsa enwa a eletsa enwa a eletsa enwa mme hore ditaba tsena o di entse meokgo e le hobane a ne a tseba Paulos hore e tla go hore fela dikgukguni di kene ba dithuto tsa bona tse ngata dinamane tsa dikgauta bana ba modimo ba tla hlaba hlohlodimana ba ke ba emela nako eo jwale Paulos o lliswa ke ho tseba hore le jwale e tla ba mathata a hlollang a makatsang e sentse e tlwaelehile nthwena ya hore kgafetsa ha bana ba modimo e kare ba tshwere tabeng ebe ba kgeloha Jeroboam mane mo re ba dileng teng o boletse a re ha nka ka ba tlohela banna ba ya tlung ya Jehova Jerusalema dipelo tsa bona di tla fetoha ebe ba kgutlela ho monga bona ebe dipelo tsa bona di lokollwa di sokolloela nneteng ya Jesu nneteng ya modimo mme le Paulos ile nna a bontsha mo re ba ileng teng hore e hlile kgafetsa bana ba modimo ha ba tadima jwalo ka ba tadima ka hara seipone ba tadima kganya ya Jesu ka ho e tadima jwalo ba qetella ba fetoetse ho yena yo tse dikgukguni tsena di itswafa hore bana ba modimo ba dule nako ena kaofela ba aparelwa ke mantswe ya modimo a mantswe ya modimo a nnete mantswe ya modimo a kgotsa ha ba batle ha ketsahalo eno e etsahala bana ba modimo ba rata ha bana ba modimo ba sokola jwale Paulos o kile a ka makatswa ke ba Galata re ya bukeng eo ya ba Galata kgaolo ya pele re tlo bala temana ya botshelela ho fihlella temana ya borobong e tle le ntshwarele hle re tla bala ditemana tse mmalwa ditaba tsena o tlo ska thwe re di qapile ka lenaneo lena la Sesotho Sermons and Programs le qapa ditemana tse siyo temana ke ena kgaolo ya pele ya buka ya ba Galata ke Paulos ya ngolang temana ya botshelela ho fihlella ya borobong Bibele e re ke maketse ka hobane le setse le tlohetse ya le bitsitseng ka mohau wa Kriste la phakisa ho fetela evangeleng e seng hore e nngwe e teng empa batho ba teng ba le ferekanyang mme ba rata ho sokanya evangeli ya Kriste athe motho
le ha ekaba ke rona kapa lenyeloi le tswang lehodimong, ha ka le bolella efankgedi e sele ho eo re seng re boleletse yona, a nelwe anathema. Jwalo ka ha re se re boleletse pele, le jwalo ke sa rialo. Ekare ha e mong a fela a le bolella efankgedi e sele ho leo le amohetseng, a nelwe anathema. Ho tlwaelehile, ehlile kgeya e teng e buleileng hore e tla re ha bana ba Modimo ba ka re ba leka ho itshwarella ka nnete ya Modimo, dikgukguni di tle di. O di hlalositse Juda hore dikgukguni se di kgukgunetse, dikgukguni di tle di kene, mme jwale di a kena di fihla di bopa namane ya kgauta. Eo ka Senyesemane e ka reng ha o e shebile o ka re ke ntho e phatsimang, ke ntho e amohelang, ke ntho e bohehang. Athenyane ke thuto eo kgelosang. Ba lekanya hore helang Aaron, re etsetse namane ya kgauta Modimo e mong re tle re mo ratele. Ya ba wa botswa ka mokgwa o tshwanang le kajeno dikgukguni di boela di bopang namane tsa dikgauta hape. Ke eno o makatswa ke bakgalata ka ntho e hlollang, ketso e hlollang ya bokwinihi le ho latola tumelo eo re kileng ra ikana ka yona. Kajeno batho o maketse o re ke a makala Paulus ka mokgwa eo ka pelenyana le seng le mathetse efankgeding e sele, le tlohileng ho ya le bitseditseng ho Jesu Kriste ka mohau, le se le iketse efankgeding e sele. Bana beso, mosebetsi wa namane ya kgauta ke ho isa bathong sebeng ba ntse ba jaefa kapa ba ntse ba keteka. Dikelello di thethebetse, ba utlwa ekare ba tshwere morethetho ba ya teng. Ho ile ba jwalo nakong ya Aaron, hobane re ya re bolellwa ke Bebele mona hore ya ba etsa mehlabelo, ba etsa mekete, ba hobela, ba nwa, ba ya. Le kajeno bana ba Modimo ba tlaiswa sebeng ke dikgukguni, ba ntse ba jaefa, ba ntse ba hobela, ntse ba inwella, ba itjella ho le monate. Mosebetsi o mong wa namane ya kgauta ke hore lebatsa hore Sodoma ile a tjheswa ka sebe sa yona. Ta dula moo re dumelang ho rona dintho tse jwalo tse neng di etswa Sodoma, la re ka ba ra di etsa Maseru mona, la ka ba ra di etsa Gauteng mona, la ka ba tsa etswa Maputo, la ka ba tsa etswang Mbabane, la ka ba tsa etswa hohle moo di etswang teng ditoropong tse kgolo. Bona re ke be ra di ahlolela, empa Bebele e re rutile hore Modimo ha ka ba hauhela motse ya Sodoma le Gomora, o ile a e repitla ka lebaka la sebetsa. Jwale mosebetsi wa namane ya kgauta o re lebatsa thuto eo. O mong mosebetsi wa namane ya kgauta o re lebatsa hore manyolo le yona a ile a lelekwa lehodimo. Kajeno a sa emetse kahlolo ya yona ho akgelwa letsheng la mollo. A re elellweng bana beso, dikgukguni tsena di morerong wa ho kgelosa bana ba Modimo. Ba bang ba sentse ba qadile, ba bang sentse ba kgelohile, empa re a boka hobane Jesu o sa ntse a le teng, yena ya shebile mesebetsing ya sekgukguni sena. E tswela pele mosebetsi ya namane ya kgauta o mong ke hore lebatsa hore Modimo ha o somme. Motho e mong le mong o tla kotula mo a jetseng teng. Thuto eno dikgukguni tsena di a e tlosa, di beha e nngwe e sele ya hore ho re iphelela ka morao, ho so ka etsa ntho e ratang, ho Modimo o tla utlwisisa, ho ba rona re batho ba nama le mane. Kathe Modimo ha o songwe bana beso, motho e mong le mong o tla kotula mo a jetseng teng. Ena na alternative ena dikgukguni namane tsena tsa dikgauta ha se yona bana ba Modimo. O mong hape mosebetsi wa namane ya kgauta o supisa mopholosi o sele ka ntle ho Jesu. Ke ka makgetlo ha ntse di hauwa dinamane tsena tsa dikgauta, bana ba Israele ba di bontsha hore bona nka jeno Modimo wa lona ke a le ntshitseng e kgepeta kuno, ebe ba etsa mahlabelo, ba hlabela Modimo eo ho etswa mekete. Le yena Jeroboam ka mokgwa o tshwanang o la nna etsa mekete mane nga hlomme dinamane tsena tsa dikgauta teng bo ndane mokane, mme ha etswa mekete mona e ba menyawa, kgopisa bana ba Modimo ho ba bontsha mopholosi o sele ka ntle le Jehova ya ba ntshitseng motseng wa Ekgepeta. Kajeno dikgukguni tsena di tswela pele hore bontsha mopholosi o sele ka ntle le Jesu, hore na e ka ba molao o re ipolokelang ona ka diketso tsa rona, ha se mopholosi. Hore na e ka ba kereke tsa batho, dikereke ha dipholosi bo mme le bona. Hore na e ka ba baprofeta, baruti, batho ba ikane ka rona re batho ba maepapa maefale. Yo papa yo afara ke ba o pholosa. Mopholosi o mong fela ke Jesu, yeo madi a hae a tsholotsweng sefapa. Empa dikgukguni ke betsa ho tlohela, di tla o nanarela jwalo jwalo hore o tlo qetella o dumetse namaneng ya kgauta, o e bone ka o phatsima,
hore namane ne tlameha le yona e ntse e amoheleha. Athe ke sebe se hlollang. Bona o bala Exodus chapter 32 o tlo utlwa maikutlo a Modimo ka ketso eo ya bana ba Israele ya ho khumamela namane eo ya kgauta. Bana beso o mo mosebetsi wa namane ya kgauta ke hore le batsa hore molao wa Modimo o a halalela. Molao wa Modimo o bulukuweng ka rekeng ya Modimo ho di matulo sa maha ya halalela. Tsamaya o ithuta ditaba tsa sehalelo, o tlo batla hore na molao o bewa kae, mme o tlo ipotsa hore na ke nnete hore molao o ha o halelele jwang. Molao o beuweng ka hara sehalaledisetso ka moreng ya o qeta. Dikgukguni di re e se le ditaba tsa mafelafela ne, ditaba tsa Baiseraele ba kgale, ditaba fela tse ikamalalang e ba jota ba kgale, ke ditaba tsa testamente ya kgale bana beso. Hona jwale re iphelela ntofo. Bana beso, elellwang mesebetsi ya dikgukguni tsena, elellwang mesebetsi ya dikgukguni le ele hloko. Mosebetsi o mong hape wa namane ya kgauta ko fetola evangeli ya Kriste ebe tshomo fela. Ho e fetola tshomo, ntho o phetela bana ifo e bolo bapalwa taba tsa madiepetsana le dimo. Kathe taba tsena ke ditaba tsa lefu le bophelo. Jwale ba bang ba re ebile ha ba tswela pele ditabeng tsena tsa bona tsa thuto tse kgedileng, ka re rona re badile ho Paulus, re rutwe ke Paulus. Ngwaneso lemoha lengolo la bobedi la Petrus o fana ka boeletsi ya kgaolong ya boraro ya lengolo la bobedi la Petrus. Kgaolo ya boraro teng re bala temana ya 15 ho fihlela 16. Ha e fumanehile e baleha ka mantswe ke yana, e re mme le lemohe hobane mamello ya morena wa rona ke poloko. Jwalo ka ha Paulus ngwana wa rona ya ratwang a lengoletse le yena ka bohlale boo a bo neilweng, jwalo ka ha ngola mangolong a hae ohle moo a bolelang tse jwalo, empa hona ho na le ditaba tse ding tse thata tseo ba sa rutehang le ba tetemang ba di kgopamisetsang tahleho ya bona, jwalo ka ha ba etsa mangolo a mang. Mosebetsi o mong wa namane ya kgauta o dikgukguni tsena di batlang ho hohela bana ba Modimo ka yona, ho tshwekanya evangeli e boletsweng ke Paulus, yeo re bolelwang ke Petrus hore Paulus o boletse evangeli ka bohlale boo a bo neilweng, e seng ba hae ba maiqapelo, bao a bo neuweng ke Modimo ka Jesu Kriste. Mme jwale ha sa ngotse ditaba tse pholosang, pele bana ba dikgukguni tsena di a kena, di fitla di solopanya mangolo a Paulus hore jwale ba tle ba ise batho tahlehong, jwale ka le bona ba sentse ba ikela tahlehong. Mme ka jeno ha ho makatse, re dutse le dithuto tse ngata-ngata tse isang bana ba Modimo tahlehong. Ba re utlwile ka Paulus rona, mme re a di ananela. Bana ba Modimo ba etsa ka bomo ka lebaka la dikgukguni tsena. Jwale Petrus o re mme ha se mangolong ao fela, ehle ba tshwekanya mangolo boholo ba ona, jwalo ka ba etsa ho a mang. Bana beso, ha re hlokomeleng mesebetsi ya dikgukguni tsena, ha re hlokomeleng mesebetsi ya dikgukguni tsena, re tle se ka ba ra kgahlwa ke kgauta e phatsimang mono, hobane ha se tsohle tse phatsimang e ka bang ke kgauta lekwekoe. Hlokomelang, ha re hlokomeleng. Lebaka le teng leo Paulus a sebeditseng nyene le bosiu ka meokgo, hore o bana a tseba hore ha ka tsa fihla dikgukguni tsena, ntho di ka fetoha. Bana ba Modimo ba ne ba hlwele thuto tsa banikola, ba ka di rata ka di o lla bosiu le motshehare a eletsa motho mang le mang. Le ka jeno ditaba tsena tse tliswang ke Sesotho Sermons and Programs di eletsa motho mang le mang ya ba di tsebe hore a tle a utlwe. Bana beso, ka Sesotho ha o hlaloswa ntho e bitswang sekgukguni, sekgukguni mosebetsi wa sona ke ho kena ka lenyele, ho kena a sa batle hore a tle a utluwe kapo a tle a bonwe. E tle ha re tang mesebetsi ha ebe se le ka pela rona. Empa re a leboha bana Mosotho o na nepe a re sekgukguni se bonwa ke sebataladi. Ho hlaloswa ka Sesotho hore ya re sekgukguni se etsa diketso tsa yona tsa sephiri, hangata ho kgukguna ya ho etsa diketso tse sentle kapa diketso tsa tlolo ya molao. Ke ka ho hlokelwang go kgukgune. O bono ke sebataladi, motho a iphetela fela re ha re tang a nke thasello ketsong yontsong e tsa hlokomelo hila mane. Mesebetsi ena ke ya dikgukguni. Bana beso,
ke ka hoo Paulus a eletsang bagolo ba Efese a re jwale lona hlong le itise temaneng ya 28 ya bo re ntseng re bala teng Diketso chapter 20 jwale lona hlong le itise le dise le mohlape kaofela o moya o halalelang o le beileng balebedi ba ona ho alosa kereke ya Modimo eo o ithuetseng yona ka madi ao e leng a ona ka sebele. Bomme le bontate ntho hore Kreste o shwetse kereke ena se tshomo. Lebaka leo a lebellang hore kereke ena e mo utlwe, mohlape ona o mo utlwe, yena e le modisa wa ona e le Jesu, ko hobane o e shwetse. Jwale ke ka tshebetso ya moya o halalelang, baholo bana ba beuweng kalosong, baholo ba kajeno ba beuweng kalosong, baruti ba kajeno ba beuweng kalosong, baetapele ba dikereke tsa kajeno ba beuweng kalosong ya mehlape ya bana ba Modimo, hore ba edise dikgukguni ba tle ba di bona di sa hlaho, mesebetsi ya tsona e tle e senolehe. Nako yohle ha mohlape o sa feptjwe ke modisa ka nnete ya Bibele, kapo mohlape o ipotsa ona modisa o kae nakong tsena tseo re tobaneng ke diqholotso tsa ho enta kapo se ente, ho lahlehelwa ke mesebetsi kapo se lahlehelwe ke mesebetsi, ho shwellwa ke baratuwa ba rona, badisa ba kae? Hobane dikgukguni tsona di emetse fela hore monyetla o hlahe ba ntano kena, mme hang ha ba kene ba etsa tshenyo eo Paulus a e nahanang a bokolla. Dikgukguni di bopa namane enngwe e kgauta elellwang bana ba ntate Modimo, hore mosebetsi wa hore modisa a alose mohlape ke mosebetsi o tibileng, mme ha e sa etse jwalo, kgeya e kgolo ya buleha hore dikgukguni di kene jwale di bope namane tsa dikgauta. Bana ba Modimo ka baka la ho ferekanya le ho hloka tlhaloganyo ya ditaba ka nako eo, le ho se fepehe dinku tsena di sa fepeha hantle ka dijo tseo modisa a di laetsweng hore a di fepe ka tsona, di se di sala mahoho morao, di tsamaya le dikgukguni tsena. Jwale bana ba Modimo ebe ba kenngwa toronkong ya diabolosi le sebe eo Jesu Kreste a shweleng a tela bophelo ba hae ho ba lokolla ho yona. Bana ba Modimo, Morena Modimo a re apese mahlo a ho bona mesebetsi ya dikgukguni e sa hlaho. Lona baetapele ba dikereke disang mehlape, kwalang dikoti, lokisang mabota, hlokisang dikgukguni sebaka. Re kwala ka mantswe ke yana ao Jesu a kileng a bolella kereke e Philadelphia, re ya bukeng ya tshenolo kgaolo ya boraro. Re ya bukeng ya tshenolo kgaolo ya boraro, re tlo ipalla teng temana ya 11. Kgaolo ya boraro ya buka ya tshenolo, temana ya 11. Lengolo le ngoletsweng kereke e Philadelphia, Bebele bala ka mantswe ke yana. E re ka ha o bolokile lentswe la mamello ya ka, le nna ke tla o lwela nakong ya meleko o tlang ho hlahela lefatshe kaofela ho leka ba ahileng lefatsheng. Bona ke se ke tla ka pele, boloka seo o nang le sona, e mong a tla se ke a nka moqhaka wa hao. Morena o re mameleng bana beso, re tle se ka ba ra etsa ketso ya Baiseraele ba o bona ka moshe o a dieha, re tle se ka ba ra etsa ketso tsa Jeroboam ya o bona hore se re ile hangata Jerusalema mohlomong re hloka dintho tse ding tse ka re kgothatsang, re bona ho se nko ho tswa lemina. Tle se ka ba ra etsa qeto e tshwanang le mohlanka ya boneng ka re monga hae o di a ho kgutla. Rona re tshwane le kereke ena ya Philadelphia, ka ha o bolokile ka mamello ya ka, ke tla o lwela ho bolela Kreste, ke tla o lwanela melekong e tlang ho hlahela lefatsheng ho leka ba ahileng teng. O bona ke se ke tla ka pele, boloka hle seo o nang le sona. O tlo se ka ba wa kgahlwa ke namane tsa dikgauta, boloka nnete ka moo Morena o fileng yona. Mme ho so kang re fuwa nnete ena, lona baholo le baruti le baetapele,
fepa nku tsa morena. Hobane menyu o dinku tsena di hlokang ho ja le ya o tseba morena ka ba sa re ho lona le ho di fepe. Fepa nku tsa morena. Di tle di tshware di tie ho fihlella morena a kgutlile. Ke mantswe ao re kwalang ka ona ho fihlella Jesu a hlahile marung. Morena a fe baetapele ba dikereke mahlo a ho bona dikgukguni le mesebetsi ya tsona e santsane e le hole mane. Namane tsohle tsa dikgauta di tle di pshwatlwe hlophisong ya lebitso la Jesu. Amen. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, re tshepa hore o natefetswe ka nnete ke thuto eno ya moholo wa rona Ntate Marumo. Re a o leboha moholo wa rona ka thuto e monate eno ye re hopotsang fela hore he dikgukguni di ka kena ha fela di bona monyetla dikgukguni di tla kena. Mme re leboha temoso eno e re bontshitseng yona moholo wa rona, re se ka morena Modimo a ka dula ntse a re hlonolofaditse moholo wa rona. Ke shebile ka maboteng ka mona ka moo babuhi ba hao ba ntse ba bua moholo, ha hona dipotso tse ngata fela e re ke bale di-comments tsena ke di hlaha hodimo mane moholo. Mme Mmakarabelo Iketleng Makgatsane o re amen. Re nne re theowe jwalo. Ntate Seiso Mokuditi ke eno mono o re morena Modimo a re hauhele hore re se dumele ho kgumamela namane ya gauta. Jwale comment e nngwe e tla etswa hape ho yena mme Makabelo Iketleng Makgatsane o re re a leboha morena a re thuse ho ba sedi ho isa qetellong. Re boloke seo re nang le sona. Sesotho se ka nna sa o sokodisa. Mme Kenny Malefane o re amen. Mme Dintle mono o re Modimo re thuse re dule nneteng ya hao, re se ke ra kgaleha. Mme Magauhelo Makgatsane, mme Boni Mahlompho o re amen. Ke my sister in law di o tla le ka kwana ka ho la London ka mono. Re a leboha he wena kgaitsedi ya rona ha o ntso o re shebelletse o le ka London ka moo. Mme Mmabatho Hlalele o re amen. Mme Maleshwane Leshara o re amen le yena. Modimo a bokwe. Mono comment e nngwe re se ke ra kgeloswa ke dikgukguni re khumamela namane tsa gauta kapo tsa kganate. Ke mono ke di-comments tseo re di fumaneng he hoseng hona moholo wa rona. Ha hona dipotso tseo ke di bonang, ha hona dikopo tsa thapelo tse ke di fumanang. Ke ho bontsha hore moo o tlileng teng o tlile moholo. Mme ke a leboha. Ke batla ho etsa unmute mono. Ke leboha ka nako ena o iphileng yona moholo wa rona hore o ko tlo go qhetsolela bohobe bona bo molemo hoseng hona. Ntle le tshenyo ya nako, ka nako ena ke kopa ho mema Ntate Marumo o ko re kwalle ka thapelo. Ke a leboha ntate, ha re etseng thapelo. Modimo ntate wa rona ya dutseng hae le hodimong, wena o entseng mahodimo lefatshe le tsohle tse ho tsona morena. Re a leboha ntate ka jeno Modimo wa ka o hlokomedisa hore mahlo a nama a sitwa ho bona le ho elellwa. Efe he ke hona mahlo a moya re tle re hlokomele mesebetsi e kgelosang kereke ya hao. Diqholotso di ngata morena le Modimo tseo kereke ya hao e qetellang e ferekana hore na e eme kae hodima tsona. Ebe jwale mohlape o ferekana le ho feta. Ke moo dikgukguni di bonang monyetla Modimo, ebe di kenya thuto tse kgelohileng. E re bopela manamane a phatsimang a gauta, re lekanye hore sena ke se amohelang. Athe ha ho jwalo. Modimo re a leboha ha re ntse re welwa ke mantswe a tshwanang le ana, hore re itemohe ntate ya mohatla bohle. Hlonolofatsa ntate bosebeletsi ba Sesotho Sermons and Programs morena. Ho fihlela dikgutlo tse 4 tsa lefatshe Modimo wa ka. Qetellong Modimo wa ka ka baka la mosebetsi o bahlanka ba hao ba o etsang, ha ba ke ba fumana moqhaka wa hloho. Le bona
e tle ska ba fela dileri modimo tse sebeditseng ba bang ba hlole le bona ba tle ba be teng. Re tle re phuteng ha mmoho sefateng sa bophelo mme re kopang ditaba tse etsahetseng tsa lefatshe. Fodisa lefatshe la hao morena modimo hobane diketso tsena tsa di-corona modimo di nka maphelo a bana ba batho mme e ba dillo di ditsikitlano tsa meno nyene le bosiu batho ba lahlelwa ke baratuwa ba bona. Basadi ba bahlolohadi bana ba dikgutana. Letsoho la hao le sa sitweng ke letho morena ha le fihlele tsohle ho lokisa ntate maemo a teng mona. Mme tle ha re ntse re emetse morena wa rona Jesu Kriste ya tlang haufinyana. Re tiya mangwele, re tiya tumelong. Mme modimo re fe dipelo tse rutehelang hore le mo re ne ntse re etsa diphoso re lokise modimo. Re tle ska ra lokiswa ka dinamane tsa dikgauta. Re a leboha, re a o boka hobane o Jehova mme tlotla yohle eo tshwanetse. Ka lebaka la Jesu mora wa hao. Beha bohle ba kulang, bohle ba mmele ya bona le bohloko ba fodise morena le modimo. Le dithapelo tse ka bang ha di a kgona ho fetiswa ka hara lenaneo lena tse wena o le modimo tse bang dipelo tsa batho hore di bane ba lakaditse bana ba ho di fihlele. O ile morena modimo fana ka matshediso ba batlang matshediso. Fana ka katleho ho ba batlang katleho. Kgothatsa ba nyahameng, fodise ba kulang ka baka la Jesu Kriste o fihlela go kopantse hape ka tshobotsi e tshwanang Sesotho Sermon se sa bateng se tlang. Itlotlise ntate. Tshwarele mo e ka bang re entse diphoso, di lokise morena le modimo moya o hallang o tlo ngole fela ditaba tse tswang lentsweng la hao. Mme le Satane le yena a tla hloke sebaka sa ho di phumula. Di tle di haele di re hodise. Ka mehla yohle mahlo a rona a tsepame mo Jesu ya phamisitsweng. Fihlella ditshobotsi tsa rona le semelo sa rona di fetohetse ho yena ka lebaka la Kristo be jwalo. Amen. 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 Ka nnete re a leboha moholo wa rona ka thapelo eno le ka thuto eo re fileng yona. Ke fitisa diteboho tsa ka he ho wena mmamedi ya kgabane ho leboha hore ebe o ile ipha nako ya hore o tlo mamela ditaba tsena tse molemo tseo ntate Marumo a neng a re arolela tsona hoseng hona re bolele wena mmohi ya kgabane hore lenaneo lena ha e ne e se ka wena lenaneo lena le ke ke la ba teng, mme re dula re ntse re o leboha ka tshehetso ya hao mmohi. Ke lebohe hape le moifo wa ka o emeng ka moraka ka mona ke ntate Seiso Mokwiditi, ke ntate Kwantane Molefi, ke ntate Moribe Lethapa, nna ka lebitso ke Kwena ya Dikwena ya Peta le Mokgatjhane, ke moshana a hlotse Leribe, ka lebitso ke Thapelo Letete. Ke re ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang, hore Modimo a dula ntse a re hlonolofaditse.